Kajamit bakman pi barok ki bapak ini video jonga. Nakaling jonga mentangan pelat ya kuwi video kaba pau mo ya ka jingkerpat jong iwe ikong ibana nong stoin. Habade bat ka jing long jing man jong i. Ila ya tu yang nga oj bai la jing aram na ka channel jonga bat kumju na iba JR. Henry mentapat idang don kamshu ban sumar ya ka bisa ka balayo arpu yajar layo ban paletes kumba saw senajar bat batam ilayo ban seu baying Henry menta bat bain sumar no ban yo ya ka jingko jingkia ka bapura idun kambiang sahisin ya pi ki pat ba pini rap lem so ba ya rap lem pat ba kenang bain la no ban yeng layo jong kijan sahisin menta pihap lem penyiaram kabaningkong la ada pendep hok ya kates bat ban siu ya baying bat menta in yo ban sumarno kayaknya ladi te soba pat ba ya rap lem ya i nganak leng jong ngaru ngabu ka jingduai namta jong pi pat ba bakum ba pila ya rap ya i piru pin yo shibon ke jingker ku na try gerak mah ya yo i mo ya gitu ke video beladap pelaj hune ubanai beladap te barok ngelak yo mo jing mentoy shibun barok arpu ya jar mo na isar Resten company la yo khatwe hajar te na i ba jar jar mo ndai mo ong bang la yo shpala ndai ngampadap mo jing dan kam tangki bai tes bai e mo barok mo la lut bun mo te ngayo ai bayang kendiat mo bayang ru ngampat dep mo ban siu barok dang sa mo te ngamban se mo bangapan pau bi la de hane ngamban mo kecil smell le ranya la de ampe pau le ndrai ngamban se mo namar ngam yo lat shu mo bangan pasumar biang ya la de bang lap mo kini kecil pang ngam yo lat shu mo bangan pasumar ya la de la yo tikiri pot tiki mo ndrai timai tiki jempang ndrai ngam yo lat mo bangan pasumar biang tengah kerpat sele mi piki paipa rok mo soba mo ya rap yang ngam mo sa shisin tamo na kermen tahu snem mo bangan lana bangan yang lagi jong kijang ngam ko shu bangan pau ne ya la de mo ko pan yang lagi jong kijang pan dapat kijang don kam yang kersan ikikun mo isna ilam mo pan ba yang dan mau tidak mengasih apa ini kita mentang aku banget sumar bahan lo ya lah demo banget yang keluar ya kucing kayak mau nas nganggu mau ya pi barok pi lah ya rap yang ngamo gitu panai bangalan baladem sungguh mo mga layo mo man kam